Partidu CNRT ho PD konkorda ona kalendáriu tomada de pose ba lejizlatura foun ne'ebé sei hala'o iha loron 22 fulan Juñu tinan 2023. Sesta-feira, loron 9 fulan Juñu tinan ne'e, lideransa másimu husi Partidu CNRT ho Partidu Demokrátiku hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Hafoin hasoru malu, Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão informa, iha hasoru malu ne'e ko'alia kona-ba kalendáriu tomada de pose ba sesta lejizlatura foun, no iha enkontru ne'e CNRT ho PD aseita malu kona-ba kalendáriu ne'ebé iha ona. Prezidente bolu, ita temi kali dehan enkontru informál. Para koñese malu, gosta ne'e, gosta ne'e. Ohin, ita bele temi ona dehan semi-formál. Seidauk formál, semi-formál. Ne'ebé, ami mai komu primeiru ne'e, ami mai uluk, depois PD mai tuir, ohin ami mai hamutuk, hodi ko'alia kona-ba kalendáriu. Imi hatene kalendáriu ne'e saida? Dia 1 segunda, dia 2 tersa, dia 4 kinta, ne'e. Kona-ba kalendáriu, ne'ebé partidu rua dehan ba prezidente, ami aseita, dia 22, Parlamentu komesa ninia primeira sesaun de lejizlatura foun. Enkuantu kalendáriu pose ba membru governu dasia sei monu iha loron 1 fulan Jullu tinan ne'e. Iha biban ne'e, Partidu CNRT ho PD hato'o mós boa viajen ba Xefe Estadu ne'ebé sei halo viajen ba Fransa no Alemaña iha loron 20 fulan Juñu ne'e. Reportajen Selviana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.